بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maulirin dito mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala, mga anak apo namu katiranan, nyari na isab kami humatud maun pahadarat sing kamu sin pangadjian day nga kalam si mahaso si mahatingging iwan day nga hadis sin junjungan taniw alayhi salatu wassalam. Demikian haruman ini ganapan namu na isabing pangadjian limaway. Aming pangadjian masi-masi kita niyo, wala pa kita niyo nakalalaton, way pa kita niyo nakapinda, day nga pangadjian bunga simpag iman. Salita na tungod abo nga simpag iman pang Hindu, day nga Allah subhanahu wa ta'ala Hindu singguro pamurid bunga simpag iman. Aruman ini ganapan namo impangadyan niya to Hindu singguro pamurid niya. Ingkatan adlaw yari hadunya biyayta singguro hamurid niya. In adlaw dunya kaya hatihan na sintaw katahan. Nabibilang-bilang nila pakaniya. Sabab adlaw dunya dunhanin bistahan sing kabuhi iwan kamatay, dunhanin bistahan sin pag-usaha, dunhanin bistahan sin pagtabuk sin nag-uusaha, iwan sin naghihinang pakaniya. Bang aun bihad to adlaw dunya
Nya naningan sinadlaw pakaniya. Mga tuan, hindu singguro pamurid niya, aun hambuk adlaw sa oy nangad niya. Mabaya kita ni Ibandi, nyanan siya adlaw yaon adlaw, dumagpak kita ni madto pabiyay tayadto. Uningan sinad unuyan, Falman sinallahu ta'ala suratul Baqarah. Wattaku yawman. Pag mabuka kamu patuhan, salugay kamu yari pangadlawan dunya. Sabab aun adlaw ragpakan kamu, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Dumagpak kamu pun paadlaw yan, di na makatawangin ginhawa pa ginhawa. Uy na, dakula parakala. Na adlaw dunya ini, bangimbaran tadi na makatawang hawaranta, aun ahlita, aun langgungta, aun masuuk kato, aun bagayta, aun parhimpunanta, aun parhimpunan sinula, aun parhimpunan sindunya, manjari kau tawang. Adlaw rumatong ini mga tuan, mga anak kapo, di na matawang. Aw ni tabang mo sa di makatabang. Bukun na kawasa mo'y magtabang. Wal amru yawma idin lillah. Adlaw yan, way nasuko na to. In pakaradyaan doon adlaw yan, isa-isa rakuman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sa wabiyad to mga tuan, mga kakasi sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw na to kalupahan, imbestahanin. Di na to na matawang imbaran na to. May taiyad turi na to na matawang imbaran na to. Sinbaran na to yung kiugdan simparakala. Insabab niya, yanugharaan kau sintuhan, kabuhi, jukup-jukupan imbaran mo, jukup-jukupan nikmat mo, wala mo iusal, wala mo piyakay ing kabuhi mo, iwan sin nikmat dihil kay mo sintuhan, paatulan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadlaw yan, di mo matawang imbaran mo. Amod tinhindo siyang guru pamurid. Hang sulag uno-uno. Nga sabab yan, mga anak ka po, ayaw na to, lupasunin waktu na to. Inumul na to, subay na to, bibis tarumadlaw. Bang na to, di na mabis, tinumul na to, umul sindunya, bistahon na to. Na umul na to, di na to pamabista. Umul sindunya, wala na to davista. Na mga tuan, yarim baita sin Allah Ta'ala, wala yuqbalu minha syafa'a. Di na tayo maunsin Tuhan ng pagsapaan. Aun syafa'a hadlaw kana. Makasapaat ing guru hamurid. Makasapaat in anak hamaas niya. Inyadto duwing parakala. Biizni aun ijinan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pendul na parakala ini, la yakbalu minha syafa'a. May tak di na tumay-may. Sababin tabangun mangi, in manabang mangi. Surayan. Hikatu,
wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Di na kagantian uno-uno. Ang kafir, gantian nila na halga dunya iwan sinluun niya, inwala nila na hinang patuhan, di datay maunsin Allah Ta'ala. Biya dahad tuinday di. Bang wala muhin ang kabayaan sin Allah Ta'ala, kabuin mo, haadlaw yan. Punun sin tao dunya, ing karayawan da hindi gantian, inwala mo na hinang, wayroon na to. Kaya nga sa babiyad to, mga anak ka po, nakalaas-laas na yung dunya. Pagsadyahan na to, imbinhi pera ka to, tanyusin Allah Ta'ala, hitanom na to, dahil dito na to anihon, adlaw ka na, bang maabutin adlaw ini, amuyad tinding ang mga sumapaat ka to, tanong. Amuyad tingganti sing karayawan na to. In sumunod, wala hum yunsarun, way na tumawang. Way na tumawang ka niya tao, sabab di na tayo maunsintuhan. Way na tumawang ka niya malaikat, sabab way na imananawang Tuhan dakuma. Tanto hatuhan, pag-ig mo rin nga dunya, maabutin adlaw yan, suway Tuhan dakuma nin tumawang ka to. Amo yan mga anak ka po naman. Yadto ha suratul Baqarah, ayat ka-4. In sumunod ayat, siyabot day sa binadlaw, Suratul Nur, ayat 4. Palman sinallahu ta'ala, yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, wa aydihim, wa arjuluhum, bima kanu ya'malun. Adlaw yan. Kuno yan. Aming pag-iig na to din diha dunya. Aming buhiun na sintuhaning katan manusia. Magdura-dura. Umalop na sila pangasubuhan sintuhan. Umalop na sila pahisab. Auditon na sila sinallahu ta'ala. Na uno yan. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum. Adlaw yan. Aw nyari hawaran na to magsaksi against kato. Kontra kato. Bukun magsaksi tumabang kato. Kana mga anak po, lilingon na to, tuding kabuhi na to. Bang wala da, nakasimay, rin nga kabayaan sin Allah Ta'ala, sabab aun, pindahun nendan kabayaan sin Tuhan, pakadtuon siya paraan, bukun kabayaan sin Allah Ta'ala. Hadlaw yan umon, sumaksi. Insaksi against kato, bukun tumabang kato. Unin sumaksi yan number 1, mamisyara siya. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum. Dila. Mamayta patuhan. Inibayta niya sulang. Bukunit karayaw kato. Hibayta niya yung katan ngi nahinang sin ginawa baranta. Rasul sallallahu alaihi wasallam piya kuyag kita niyo. Simbayta sin Tuhan. Inipon sin Tuhan na kahinang mangi simay na at tiyatakaran hari patumukumin suwa. Mga yu siya kaampunan. Inna kahinang sindu mangi tiyatakaran hari pamaadlaw. Tayan. Nah. Iabutan siya sing kamatay.
Wala siya nakapangayo pa Tuhan. Wala na siya nakapangayo pa tao. Irhamu turhamu, ighfiru yughfar lakum. Paglasalya sa kamu, simpagla sa kabayaan sin Tuhan. Labin la sa sin Tuhan kaniyo. Pag-ampuni kamu, labin pangampun sin Allah Ta'ala kaniyo. Na. Mamisara in dilata. Adlaw susungon, sinsuko niya. Mayta, tiapok tarihadun niya. Tiapok sindila. Inhinang simpito ang gauta. Wala niya biyayta pamarayaw. Wala niya biyayta ang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaruwa. Wa aydihim. Mamayta pa Tuhan, hikangi katu, indua lima. Na aturat Tuhan doon sa jahin. Kabig na intudlo si mga kasubulan kabudjangan. Karang yaon ubos-ubos magbihaon, bianunhan. Kabig na nabibiyak na haning ka. Pabisarahon ini indua lima ini. Sabab, aun maksud pia panjari sin Tuhanin lima. Aun wajib pa sin lima niya patuo, aun suku sin lima niya palawa, aun suku sin dua sila. Nikmat. Nikmatul yad. Mamisara ni adlaw susungon. Bukun inibisara niya kapik kato, inibisara sulang kato, sabab, piyakay niya pabukun kabayaan sin Tuhan, lima niya patuuiwan, lima niya palawa. Turayan, anak po. Ini katu. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum. Ini katu mamisyara. Hikakangi katu pacin barantarwa si kita. Natali anak ko, unin piano mo sindum. Unin piano mo sinadlaw. May tayo mo wag yung siki mo. Himo wag nagtajod. Himo wag nagtindog hangkadami ng karakaat. Aun di nga mga sahabat, hang tunga sinkwan yun, nabasa nila yung ayat. Kaya wala dahil mo wag yung siki. Hindi ka to himubagin siki hapag kita ang TV. Biano din siki hapag kita ang TV. Wala to diyaw liyaon timindog nangarap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauno yad to parman sin Allah Ta'ala bima kanu ya'malun. Hangkan na misyarayad to hasawad sin nahinang nila. Yabut si mahasud si mahating giharugay ayat. Lima syahidtum alayna. May ta kamulong na namisyarahan. Sulang. Bukun kamu gimapi kamu, simbaran namo kamu. Sinpart kamu sin ginawawaran namo. May ta kamu namisyarahan, pahadarat sin Tuhan, sinikakangi kamu. Unin jawab. Anta kanallah. Piyawis sara kami sinallah ta'ala. Anta ka kulla syai. Maka jari niya sambil ini pawis sarahun. Kawasasin tuaning kitari. Yang sababian mga anak po. Suway kita niyo mapatu. Aula-aula na masanatu ini amin social media. Dito maud kumangi. Imarayaw kumangi. Imangi magduruhuningi. Bang silari maun pakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nga sabab yan, Nabi Allah Ibrahim. Malago tatandasan, kialabayan niya. Kulang pagkaun. Di mo pamisamay tang kulang yung pagkaunway.
way pag-inom, way pagkaon. Kahasabab, wala na buta, sinatay niya. Wala na buta, sinakal niya. Wala na butas in, dua sikini, wa iwan siliman niya, iwan sinsuara niya. Pakabayaan sin Allah Ta'ala. Induhulan, betaan sin Tuhan kita. Inna Ibrahim waffa. In Ibrahim, tiandas sin Allah Ta'ala sin katantahan. Tiandas siya pabaran niya, paanak niya, paasawan niya, hakatantahan, waffa. Kaya tunay na yung kabayaan sin Tuhan. Giapian siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magkarunahan kita niyo gapi bukun ding tao, gapi ding Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayari Tuhan, ding ang mga ruwaan niya. Ding ang mga ruwaan sin Nabi Allah Ibrahim. Imay ta siya rimuwa apa. Siningkatan kanabihan ta usulwa. Ang paawon urulon sin umat niya. Ang paawon urulon sin panubo niya. Sabihan paman sin Allah Ta'ala, kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Wala na ito na kiyawa. Lapal sa ding kiyawa sin tao. Hasbi Allah. Inhinang sin Nabi Allah Ibrahim haway penyadto, wala tahinang. Ring ang mga ruwaan niya. Yang ngayon niya, patuhan, pabaran niya, ibang paanakapo niya. Wala tukhzini yawma yubasun. O Tuhan ko, pangayon ko kayo mo. Pabaran ko, ibang paahli ko, ibang paanakapo ko, bang maabutin adlaw yaon, amin buhion na yung tawalom singkubul, magsama-sama, bang man masanyang ako. Bang man di ako makalamod sing kasusahan. Bang man ako rin makalamod sing problema. Sabab adlaw sa lago-lago kasusahan. Surayan doon. May ta. Di matabang sin-sin. Di matabang sin taod anak po. Di. Yawma la yampaumalun wala ban. Di pa doon niya rin na makatabang. Ayat taon ha ICU, nang giul-giuli mga anak, kung rin mawaya matusumubli. Di mi siya mabasitay na ma, takad na akamulong na mag-inut-inut. Ito pa mataw. Kadto nila yan ito, naglilingko din na maisa-isa law. Nari na matabang. Nangyad tumatabang, pindahan siya, anak makulang isa bindid, tubukon na ama. Ama, ako na masakit, ikaw, imakon. Di na. Uno yan yung doa sin Ibrahim. La tukhzini. O Tuhan ko, pangayon ko kayo mo. Bang maabutin adlaw yan, amon buhion na magduray na laom singkubon, bang man di ako kugdanan, sing kasigpitan, sing kasusahan, ako iwan sinanakapo ko. Yan. Yan Tuhan yung suway taliyon. Maita, insugpat sinayat, yawma la yanfa'u malun wala banun. Salak sa insin, ipagdua mo salamat dayni, yadto na siya, bang wala na nakaaga na kabayaan sin Allah Ta'ala, wala kiyawak pahala gaman kiyawak sintu. Kaya palago sin pag-abbo. Kaya pataod sin pagriya. Kaya pataod sin pagsum'a. Intu yadtu yuaddi ilal kabair. Gaman timaw din do siya. Aturayan anak po. Naunin da akan katu sin Allah Ta'ala sumunod sinayat. Fastabiqul khairat. Ay kau tuud laulun himinang sininang marayaw di makalaun sa kalibaliskat way panakay nang sininang marayaw liaul na inhinang pamangi di paglaulun
Atas mag-exercise. Magpakusog sin tuhod, magpakusog sin yung pagsambahayang di magkakunan exercise. Sallu qaiman. Sambahayang kau nagtitinog. Bang muri kakausan, nagtitinog, naglilingkod, biya sinini. Bang muri pagkakausan sinini, lingkod das-das. Bang muri kakausan pa sin lingkod das-das, nagkukulang. Pula-pula mo yan dayaw para sa nagsambahayang kau. Naman to na kau magtaraw. Lawang mo ako, misandang ka numan karakat, kadtoy niyo na, nagkukulang da ako. Sakali maglag, sinhaw nin tiyo-tiyo din nun. Ito na yan tuwan. Di makalisuin maghinang pamarayaw. May tadi makaliso. Sabab, aon tutong basan. Bukon bayan. Aon tutong basan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, fastabiqul khairat. Paglumba-lumba ka. Mana si maglumba-lumba, bukon paulihan, paunahan. Hamasa na ito ini, nabaliskat na. Maglumba-lumba na paulihan. Adlaw Jumaat, haulihan si masjid, dito sugsahat. Bang bukon na ulihan, nakid. Bang bukon nakid, atong uduno. Na adlaw Jumaat, suway maglain magtuo. Sabab, aun yun malaikat, akon sin Allah Ta'ala magsulat, sin nakasulat. Pagbang panagdaan, close na. Naong mari pa masjid sinadlaw Jumaat, utba na hikarua. Diba bihaon, bago sa dayan, aon na pag-ison, tawad nag-complain, mahaba lang ng pag-utba, magpakatug kami. Kaya banan, pag-ihion sila. Kaya bukon mag-hutba, di mag-complain. Kaya upuan na yung pag-hutba. Kaya upuan man lang. Huwag kami isab nakaabot, long sing kaibanan. Pagkadto na mo long na nagsambahayang, huwag na kami nakaabot sin pag-hutba. Juan, fastabiqul khairat. Ay kau tuod laulon, maghinang sinhinang marayaw. Suway kau haunahan. Mayta, haupo din waktu na to. Haupo din pangmulan na to. Haupo din waktu na to din hilsin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bang na to maagad, kaabutan na to in nag-umul yatong ibuhan taho. Bataw ng kato, hang karom sadya, tunga doom sadya, labi rin sinang ibuulan. Dihan mga tuan, naman jari. Aun kisyari mga tuan, Biyay si mga tao Makkah. Bang tao Makkah, muhajirin iwan ansar. In muhajirin, amin naglain iwan nabi pa Madina. In ansar, amin dia akan nila. Amin dia tungan nila tuwi. In tao Makkah, muhajirin, in tao Madina, ansar. Sila inin suway na tudara ni pagpangasubo. Aula-aula muhajirin. Sabab sila yung gaus bog-bog sin na biha panagnaan. Pure dun sila, way pagkaon, way pag-inom. Sa kakawasahan sintuhan, wala na sila nagmula. Ang pembihawon, wala pa kita niyo kiukul dun, mataod na rin makakaon. Yaw natabo, yaw nin nista, yaw nin restaurant, yaw nin coffee shop, mataw di makaon. Nabiya din na bang makuldun na, misanin way pa ini, mataw nin lalaplap. Mayta, mataw lisuan. Mataod nagtitinog, mataod naglilingkod. Di matakad sindeng hatao, sin aun deng Allah subhanahu wa ta'ala. Na, unin beta da hindi kato, Abdullah ibn Mas'ud. Kabtangan sin Abdullah ibn Mas'ud. Sinaki niya, tungod pa atay. Tungod parila. Kabtangan niya, tungod pa pangatayan,
kabtangan niya tungod pa rila na to, kabtangan niya tungod pa pito ang gauta. Sa unahon tayo atay. Unin agi niya. Halaka. Kumangi. Halaka man lam yakun lahu qalbun ya'rifu rabbah. Kumangi na yung tao, tagapangatayan, wala niya ingat yung pagtuhan niya. Maning kog sintaw bihaon, aw na pagtiaunan, kaya lupahan na yung karabatan niya. Naon kaya ingatan niya online, tiyakan na siya dyan, yan tuneng karabata yato. Online siya magtupamin taga-karabata yan. Tuhan. Aulihan na online sinta o iwan tao. Online kita kawantag upat ka dyan pa Tuhan. Naapabilay na tayo sinta o yan, nabugto. Impalsugpatan niya pa Tuhan, laya ripurabba, di maingat magtuhan. La yung kirumungkaran, wala ya ripuma'rufa. In marayaw rin niya kaingatan. Imangi din niya rin sabgon. Nauno rin kabayaan, inakaroon niya, amo rin kabayaan niya. Naman jari, unyong biyayta niya tungod pangatayan niya. Apabila mabutasin niya doon, di na maingat magtuhanin atay niya yan, impagtag sinatay niya yan, kalbul mayt, kalbul kasi, atay matugas, atay miyatay. Tuhan, ingkatan mapatay, aw nukuman ka niya. Inhayop bang siya mapatay, buko ni kubol, lilubong. Hilubong. Sapi, uno-uno na subay siya hilubong. Ang pari makamulahat tao, iwan na kaiwanan hayop, pinuno niya. In tao bang mapatay, naong pangugubulan. Kaya ang dagbos, magkubul kaniya. O napiag kubul, harig bahay nila. O napiag kubul, harig bilik nila. O napiag kubul, harig masjid nila. O napiag kubul, harig madrasa nila. Kaya na Yahudi Ivan Nasara. Laung na kubul na to di pariin ni, sabab siya tagdapusin sumbahanin. Siya imam panagnaan. Nasusungo na masjid dakula, so lang na kubul din imam ini, siya imam di. Kaya yun to. Aon kaya lupahan na to. Di ba dito na malugay na siya, kaya lupahan na to nga. In atay bang mapatay, suway rin sabi kubul. Nahaw nun ay kubul. Unin agin niya. Ija matat kulubun nas. Apabila miyatay na atay si manusia, kaburuhu pi abdanihim. Subay siya ni kubul. Nahaw ni kubul. In kubul niya amimbaran niya. Nah, kanto'y kunutuan, imbaran mo kubul na. Apabilain atayway na palsugpatan pa Allah Ta'ala, la ya'rifu rabban, wala ya'rifu al-haq, wala ya'rifu al-ad. Fajasaduhu kabruhu. Pabila, bukun na unlay, ninatay niya tudyo patuhan, ingan sinatay niyan, adakala, kalbul kasi atay matuga, ada kala atay miyatay na. Nabang miyatay, ingkubul niya baran mo. Amin tagbar. Uwibihan ngi. Sa wala na tuingan. Natuhan di nga rumin ni. Bahay tayo nyo na nakapo na to, bahay na ito, ang kampung na to. Apabila miyatay, inatay. Di man jari hikubul, sa babuhi pakaw. Sa ingkubul, sinatay mo yan, baran mo. Uno pa yung kabtangan ni.
Hadihil ummah, in ummatin nilong niya, hadihil ummah, hiyal ummah, muna'amun alayhim. In ummatin ni iyanugharaan sintuhan sa taud-taud nikmat. Pula-pula mo. Masa sin Abu Bakar, way kanila ini. Umar, way. Kataan sila yadtuay. Di rahamasa na to. Piyasigla kato taniyo yung pag-ibadat. Piyasigla kato taniyo, piyasok kato taniyo malayo. Sa kalilimayo inatay na to pagtuhan. Dunay. Ari, laulun, yung kababaihan, nagbibihan sa dyan. Doon ka dyan. Unin atulong. Patta sintao. Di salin marin, di. Sabi niyo ni pag-uno niya. Turayan tuan. Na, unin arisin ambok sahabat ini, hajihil ummah, hiyal ummah. Iyanugaraan sin Allah Ta'ala nikmat sa taud-taud. Unin sabab, may ta sila yanugaraan sin Tuhan nikmat sa lagu-lagu. Arafa rabbahu. Ingat nin pagtuhan. Wattaba al-haqqa wal-adl. Iman iagad din kasabunalan, iman sin kaadilan. Hasabab sin tuyad do. Muna amun alayhi. Yanugharaan sila sinallahu ta'ala ni'mat. Hirul nila. Sin atay nila tudyo patuhan. Hipagdul nila. Sin suara nila tudyo patuhan. Iwan sin pito ang gauta baran nila. Mangarap pamahasot si mahating. Amuyan mga anak po. Na. Uno peng kabtangan. Wakan. Man pasada min ibadina, hisyu-syu in tao nagkangi in pag-ibadat niya, simbiya na hay ni taod, anughara kanya sintuhan, aun badyo niya badyo Arab, aun badyo niya badyo Jipon, aun pantalon niya pantalon, ginisan na, sakali wala niya kaya pag-ibadat patuhan, man pasada min ibadina, hisyusin tao kiyangi ng pagtag-ipon niya patuhan, simbya nahan banus. Lijiki dihil kaniya, sa wala niya na napakaing kabayaan sintuhan. Kapihi sabahun minan nasara. Insya yan umariad nasara. May taunin nasara. Pan nasara balun. In nasara naghinang sininang kalawan. Lakad kafara alladhina qalu inna allaha salisu wasalas. Sila yan doon. Naisyu sintao, kimangin pagtagipon niya, wala siya roon nasalakan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, in siya yan, sabahun lin nasara. Di magbus siya, inariad niya, inkahantang niya yan, biya sin pagtagipon sin nasara. Dahil nga sabab yan, na suratul Fatiha, piya ngayo taniyo patuhan, siya yung piya ngayo taniyo, wala na to i-apply. Unin agi na to, unin lapal na to sa suratul Fatiha, ghairil maghdubi alayhim waladhdallin. Hikarua. Waman fasada min ulama'ina. Hisyusin tao kimangi. Tao maingat. Sa wala niya iagad. Iningat kabayaan sin Allah Ta'ala. Iniagad niya ingat kabayaan niya. Fafihi sabahun minal Yahud. Umariad siya Yahud. May ta. Unin Yahud. Lianna al-Yahud araful haq. Ingat nila yung kasabunalan,
Wala nila iagad. Iniagad nila, kabayaan nila. Fahal Yahud maghdub alayhim. Kaastulan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dari nga sabiad to mga anak ka po na ayaw kita niyo magliso-liso. Ingaton na to indua umul. Pangumulan na to, iwan pangumulan sin dunya piagulan na to. Nauno biyaon. Malaas na dunya ataw bata bago pa wang biya mga tao. Malaas na to ha. In alamat dua. In alamat hambuok sibi-sibi, ubos na, magtakad da kuman kita nusin alamat dakula. Allahumma sallimna. Wasallim ikhwanina. O Tuhan namu, salamat ta kami. Daing hangi si manusia yarya dunya. O Tuhan namu, salamat ta kami. Daing hamangi sin Yahudi iwan sin Nasara. Amo yan mga anak po na baita sinambuok sahabat. Mabungis siya Islam. Mabungis siya Nabi. Mabungis siya katan miya kada Nabi. Natayma niya maning ka Islam. Siya na intao mabawgbog kapag-agam. Kisyo yan, si Abu Sufyan. Uring kabtangan ni Abu Sufyan, na Muslim man siya, Jahiliyatul i'tikad, Jahiliyatul amal, Jahiliyatul taqlid, Jahiliyatul hamiyah. Upat laung niya. Upat ini kumangiin tao. Upat para kala kumangiin tao. Nauno yan. Initikad niya, number 1, itikad pa si mga tao. Wala kaya parahan sintuhan Nabi Iban Rasuling kita niyo ubos na. Magbalik. Magbalik ha ummat ini. In jahiliyatul ula. Magbalik in jahiliyatul ula ha ummat ini. Simpamung sin Abu Sufyan ha waktu siya na Muslim. Mang di agarun. Si manusia impalman sin mahasud si mahatinggi. Iwan hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jahiliyatul i'tikad. In pangahagad sin tao. Pangahagad na sin nakaw. Amin way panabiri matong kanila. Maita, aun na pangahagad sin tao bihaon. In ako ikaw, in ikaw ako. Kinatuan. In pangahakad hindo sin kanabian iwan karasulan sa lakan, wala na pindah. Napis na sadya sa hukuman. Ahkamul far'iyah. Amma ahkamul asliyah, wala na pindah. Nahuni na gini. Makabuka lang ni haumatin ni. Magbing sila paupat. Jahiliyatul i'tikad. Magbing sila paitikad sin jahiliya. Sin kaya hindo na matarang na inhindo sin kanabihan. Pag-ig sin kanabihan kahinapusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaw na mga sahabat niya. Pag-ig sin sahabat. Yaw ni mga tabiin niya. Sambil maabot na sadyay nadlaw kiyamat. Hikarwah. Jahiliyatul amal. Maghinang, magbalikin tao, maghinang sing kajahiliyahan. Kuno, mga umapatay, imbeta sin Nabi upat da. Nabi, unihinangan kulangan, suway kapatan.
Initikad nila, iwan sinhinang nila, inyawalihan simbuhi simyatayaon, ng lalamod-lamod. Tuhan, jahiliyatul i'tikad, wa jahiliyatul amal. Nagakadindua. Initikad niya, way pa. Biyasin sa kaulaw-law, way na paramong kanila nabi. Inhinang nila ramik kiyan. Ini katu jahiliyatul taklid. Jahiliya, naningud-singud. Jahiliya na kauna. Kuno to. Pag-birthday si mga Muslim diyaw. Hotel, Continental Hotel. Luxury, restaurant. Bukun ordinary. In-ordinary na mga tawagin ba? Ito magtawtay apo. Turani ulan. Jahiliyatut taklid, naningud-singud na kajahiliyahan. Ini kaupat, jahiliyatul hamiyah. Simingud sin pagtakabur. Nagtakabur sila. Al-fakhru bil ansab. Wata'nu fin nasab. Jahiliya na kaunahi pagbantugin nanubo. Nanubo kami nilang natawkuan. Ang nanubo kanyo yan taw baba, nanubo kamo taw taas. Sinubos na riyayta sin Allah Ta'ala. Way piyagbiddaan. Sinisiyo-siyo, inna akramakum indallahi atqakum. Sabda sinjunjungan alaih salatu wassalam, la fadla li arabi ala. Way na piyagbiddaan sin Arabi wal sin bukun Arab. Men kanin Arab mareho babae. Bang mo aturo. Pansungin ilong, ingkato biya ilong kamatis. Biya ilong itang-itang. Kay banan piaguno na, piagtuko na. Yung kay banan naggasto na. Bang man, may nari na tupon. So, hindi tupon. Ilong niya mahaba, pag usimbayho niya ladlad, di tupon. Kubos na yung design kay musintuhan, may tamo doon. May tamo pindahan. Na inupat yaddo. Laong sin Abu Sufyan, amoy ni makamula hauling kami. Yari na tuhan. Ang paniyabyasen ayat, apa hukmul jahiliyati abun? Istifham. Maka ajaib long niya. Yaitaan na kita sina Allah Ta'ala, hindi na kita paagaro na hukuman si mga tawri mangat magtuhan, aw na nabi nagpasampay kato, aw na sulat, aw na naglaylay, apa hukmul jahiliyati abun? Maka ajaib. Makad naman ito. Ikuluyan. Naway inu-inu tabiyaw, magkukusog. Yatusan nga ibo ni para si mga nag-abroad mari mag-birthday sadya. Nag-birthdayhan sadya. Nah. Kaminsan kiakalan kami. Kaya kami lang na magdoa salamat. Nabiyak sa kita ni magparua salamat. Namiyadto na kami sa mangdada. Astagfirullah. Pag suod na mapit na kami, kahulukan, simbiya lago po. Ang book plywood yun, diyan kantong, way kami nakhangad pataas. Pag sayo na mo, 5 kad na. Yad tuwing bang-bang, yad tuwing kindi, yad tuwing katantan. Nagdakan din mga bata-bata. Dahil parang kirayaw, kami kihulugan, man kami kihulugan. Maribusulan kami si mga kindi. Yung kusog, sin anak kaputa, mamaugbog, hahinang sin jahiliya na kauna. Na, apa hukmul jahiliyati abun? Maka ajaib, maka inu-inu. Yarahan na sila natin. Yaitaan na sila, inim marayaw, inim lawindayaw. Sa kalimyad to na sila paway rayaw. Bukon pahatway rayaw, siksaon pa sila. Unim pa man, waman ahsanu minallahi hukma.
way na makarayaw hukuman. Bukun hukuman sin United Kingdom, bukun hukuman sin United Nation, bukun hukuman sin US yaon na biyahon impisyon nila hikuan yaon. Aming president yaon. Nahisyurin marayaw hukuman. Hukuman sila Allah Ta'ala hiyang buok niya na ingkatan manusia dunya ini paararun doon hukuman sila Allah Ta'ala sa pabimilikan huminang siya hukuman patupon niya ulat niya. Hindi pun patupon niya isab kanila. In kita niyo patupon na isab kato na mataod na hiyang buok na sila Allah Ta'ala papagambukon kita niyo. Waman ahsanu minallahi hukma way na makaliw hukuman. Indayaw. Way pagiluhala. Way katantan, nagkakasila sa tao, magadha hukuman sinallahu ta'ala, likawmi yukinun. Pamanga manusia, gawutin atay nila, gawutin itikad nila, gawutin pangaharad, simpito ang gawtabaran nila, magtagipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namura-murahan mga anak kapo na mo, ini ayaw kita niyo masumo, umalup pagkawayaan sin Allah Ta'ala, sababtan tuhon na to, na wanglong min umul mo biyong kapatan, nagminus na. Pag sayo-sayo na to, biya nakamukha mo ini, iuwan na yung pungot, iuwan na yung katantan, na pag sayo-sayo niyo, na wala na kita niyo riha dunya. Na marayaw, manaykod kita niyo riha dunya, aun kiyawin na to, aun daysab mara na to. Way kahanggawan na to, iwan way kabukaan na to. Mayta, nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ya Rahman ya Rahim irhamna fa innaka anta khairur rahimin. Allahumma ya Tawwab tub alaina fa innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Alim allimna fa innaka anta allamul ghuyub. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala khairi khalqika nabina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.